imam dar za biti ministar, da državu pokrenem, ja se narodu okrenem i kažem para, para, para daj, para, para, para daj, para, para, para daj, da recesiji dođe kraj. Ma Leksi u krizi ti, još ću ti plaću malo sniziti i radit ću što me ćeš, šuti jer pozvat ću ti MMF. Kako riješit državni dug kad se vrtimo u krug, do boljitka put je dug, zato dragi narode pomozi nam. Iz krize ću nas izvesti, al ne brem sam.